Ассаламу алейкум, алан къарнашларым, эгечлерим. Бюгюн Римурканы межгитинде Дудаланы Муса хаджи бла энтда ушакъ этейик. Бюгюн соруу-соруубуз джандетни юсюнден сорайыкъ. Ассаламу алейкум, Муса хаджи. Алейкум ассалам ва рахматуллахи тагъала ва баракатух. Муса хаджи, джандетни юсюнден бир сорайыкъ. Джандет деб неге айтабыз? Къаллайды джандет? Джандет, къайдам, барыбыз да эшитген болурбуз. Джандет ол дунияда Аллахха ийнаннган муъмин адамлагъа саугъалары боллукъду. Джандет араб тилден кёчюрсе, ол терек бачха дейди. Сора джандетле десе, ол терек бачхала деб алай ангылашынады. Алай биздеги терек бачхалача тюл, анда кесек бир тюрлюрекди. Аллах айтса, ма бу дунияда Аллахны бирлеб, Аллахны хакълаб, анга ширк этмей, анга кишини тенг этмейин баргъанла бары да, Аллах айтса, джандетге тюшюб, аны кёзлери бла да кёрюб, къоллары бла да тутарча боллукъ. Аллаху Тагъала барыбызгъа да ол насыбны берсин. Муса хаджи, энтда бир джангыдан бир айт, не зат этерге керекди адам, муслиман адам джандетге тюшер ючюннге? Ораза, намаз, дагъыда не? Эм биринчи Аллаху Тагъаланы бирлигинде тохтаргъа керекди. Талай Аллахха ийнанмагъанла, джангыз бир Аллахха, бар Аллахха ийнаныб, анга бойсунургъа керекди, аны бирлерге керекди, хакъларгъа керекди. Андан сора иманны фарызлары, сёз ючюн, Аллахха ийнансанг, аны китабларына, файгъамбарларына, файгъамбарларыны барына да, мёлеклерине, къайдам, къыяма кюнлерге турлугъубузгъа, къадаргъа, барына да, иги зат да, аман зат да Аллахданды деб, аны барына да ийнаныргъа керекди. Анга ийнаннгандан сора, шахаданы айтханынгдан сора намаз этерге керекди эм биринчи. Намаз этгенден сора фарыз оразангы тутаргъа керексе, андан сора зекятынгы тёлерге керексе, къарыуунг джетсе, хаджилигинги къылыргъа керексе. Аны тышында сора сууаб ишлеринг, кюн сайын мадарынга кёре Аллахны эсгериб, сууаб ишле этиб турургъа керекди да, аланы этиб турсанг, гюнахдан да сакъланыб турсанг, ол сууабынг гюнахынгдан эсе кёб болса, ол заманда джандетге кирирге бир мадарынг да боллукъду, Аллаху Тагъаланы кеси рахматы бла киргизтеме десенг. Эталгъанынгы этиб, не иенги танымагъанлай, не Аллахынгы танымагъанлайынга, кесим сюйгенча джашайма деб турсанг, джолунг джангыз джаханимге барлыкъды. Аллаху Тагъала ол къыйынлыкъдан кеси барыбызны да сакъласын. Муса хаджи, джандетге адам тюшсе, къаллай сыфатда болуб тюшеди? Энди неме, эр кишиле эки 20 джыл да дейле, 30 джылындача ол самый иги формасында, зрелый формасында алай тюшелле деб айтханла бар. Къанимлени къызла джаш заманларында, эм ариу заманларында къалай эселе, алай тюшерикле деб барды. Анда хур къызла мындагъы дуниядагъы тиширыулагъа къараб сукъланнган этерикле. Эр киши биринчи кирсе, ма, хур къызны кёрсе, асыры сейирсиннгенден кирпик къакъмай 70 джылны къараб турлукъду анга, неме деб. Аллай бир ариу затлалла. Ол аллай бир ариу тиширыула да, ма бу дуниядан баргъан тиширыулагъа къараб, биз алача бир болалгъа эдик, аллай бир ариу болалгъа эдик деб сукъланнган этерикдиле. Андан сора джандетге тюшсенг, джандетде, сёз ючюн, биринчи кёгетле барла, не тюрлюсю да, адамны кёзю къарагъан. Алма ашаргъа кёзю къарайды, кертмеге, джюзюмге, балийге, неге кёзю къарай эсе да. Сора биз бу дунияда бир кёгетни кёрсек, аны терекге миниб, бир бутакъдан бир бутакъгъа ёргезлеб къапсакъ да, аны къурту бола, чиригени бола. Алайды да дунияда, ол дунияда алай тюлдю, джандетде алай тюлдю. Кёгетге кёзюнг къараса, ол келиб аллынга, бутагъын кесиб салыб, кесинги аллынга келген этиб бир ашар эди десенг. Сора аны ашасанг да, ол кир болуб, сийдик болуб чыкъмайды. Ол ариу ийис этиб, терингден тер ийис этиб, суу болуб алай чыкъгъан этеди. Къайдам, даже джандет чыпчыкъланы кёрюб, быланы бир ашар эди деб кёзюнг къараса да, ол табакъгъа тюшюб аллынга алай тюшген этерикди деб, хадиследе алай айтылады, аятлада да алай айтылады. Аны тышында, ма, сёз ючюн, биз бир затны ашаб турсакъ, эрикген этебиз да андан. Ол дунияда ма алай эрикгенинг болса, энди алма, джюзюмден ашаб, энди всё, джюзюм кёлюме чабды деб неме этсенг, алай берлик ол кёгетлени сыфатлары бу дунияда кёгетлеча татыулары бир тюрлю. Бу бизни эсибизге келмеген, биз ёмюрде билмеген, танымагъан ариу татыулары болуб, алай боллукъду кёгетлери да. Аны тышында суу ичеме десенг, балы бла, сютю бла, хамыры бла, энди аракъы бу дунияда джарамагъанлыкъгъа, бу дунияда аракъы башынгы эсиртмегенлей, санларынгы мууал этмегенлейине, настроениянгы кёлтюрген, былай, кёлюнгю кёлтюрген аллай ичкиле боллукъла. Эм да тап-таза суу да барлыкъды. Ала да бизни да къобанлача былай немелери, суу джагъалары болмагъанлай, суу ма былай кеси немеча барлыкъды. Поток, береклери, трубалары, заты болмагъанлай, алайды немеси. Анга кёре хар заты да энди бир тюрлюрек боллукъду джандетде. Хадисде алай айтады, ол джандетге эм артха кирген адам, Аллаху Тагъала ол джандетни берсе, бу сейирсинип, неужели ма бу зат бары да меникиди деп неме этсе, аны да беригиз мунга, аны тышында ма бу дунияда ненча зат бар эсе да, дуния аллайны 10 къат этип беригиз деп. Алай айтады, дуния деп, ма бу биз кёрген бу галактикала, затла бары да къаллай бир бар эселе да, аныча 10 къатны беригиз деп, Аллаху Тагъала алай айтырыкъды, аллай бир уллу сыйы боллукъду. Сора кийиннгенинг, къайдам, сыйлы кийимле, дарий къумачладан, аллай къумачладан ариу, анга кёре хар затынг да иги, сеннге ашарыкъланы затын берген джаш адамла тёгерегинге айланып, хур къызла болуп, аш болуп, адамла бир-бирлерине къонакъгъа барып, кёп сейир заты боллукъду. Энди адамны не кёзю кёрмеген, не къулагъы эшмеген, не ёмюрде эсине келмеген затла боллукъла деп, алайды энди. Бир зат ма былай, быллай бир затым болур эди деп кёзюнге келсе, кёлюнге келсе, ол зат болуп баргъан этерикди. Даже бир джерде алай сорай эди, джандетде адамланы сабийлери боллукъмуду деп. Сора джууапха алай джазылып тура эди. Джандетде необходимость джокъду для семейной жизни, къайдам, бу дуния джашаудача потомство къояргъа керек тюлдю, семейный болуп джашаргъа керек тюлдю. Алай а адам, ол сабийни да немеси кёпдю да, адамны джюрегин къууандыргъан. Сабийим болур эди баш деп, кёлюне алай келсе, сабийи да боллукъду. Хар кёзюне келген зат болгъан, кёлюне келген зат алай боллукъду. Биреулен келип, Умар радыяллаху анхдан соргъан бир тиширыу, сёз ючюн, эр кишиге тёрт къатын алыргъа да болад, анда 70-ге дери хур къызлары боллукъду, тиширыулагъа алай нек боллукъмуду, не боллукъду деп соргъанда, Къуранда, хадисде да аны юсюнден айтмайды. Не ючюн айтмайды? Потому что энди тиширыугъа кёп эр кишини затны сагъынып айланнган, ол айып, уятлы ишди, неме этип, аны юсюнден айтылмагъан. Сора ол да айтханды, мен аны билмейме, мен билген, ол джандетни ичинде неудовлетворённый, то есть кереклиси болуп, аны табалмай къалгъан киши да боллукъ тюлдю деп алай айтылып турады деп, алай джууап бергенди. Сора ол адам не тюрлю кёгетлени да кёрсе, не тюрлю ашхылыкъланы да, юйлени да, юйлери да бир да ариу, къайдам, ашарыкълары да бирдеги, кийимлери да бирдеги, ол садлары, суулары, неси, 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 неси да, ол адам бу дунияда кёзюне кёргюзалмазча аллай бир ариулукъну кёрюп, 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 бир ашхы затдан бир ашхы затха ачылып барса, энди ма мындан сора, мындан сейир зат болгъа мадары джокъду, мындан ариу зат болгъа мадары джокъду деп, аны бла тохтаса, Аллаху Тагъала болгъан ол джандет ахлуланы джыйып, барын да кесин кёргюзюрюкдю да. Сора Аллаху Тагъаланы кёргенлей, бары да ары дери этген, болгъан игиликни, болгъан ашхылыкъны унутуп къоярыкъла. Бизни Аллахыбыз, бизни иебиз аллай ариу, аллай ашхы, аллай сыйлыды да, Аллаху Тагъала бизге барыбызгъа да аны кёрюп, аны керти ариулугъун кёрюп, ары дери бизге бере тургъан ашхылыкъларын унутур насыпны барыбызгъа да Аллаху Тагъала кеси берсин. Амин, Аллах. Муса хаджи, дагъыда алай бир айтханланы анда-мында бир эшитип къойгъан этебиз, энди динден узагъыракъ адамла айтадыла алай бир-бирлери. Джандетде аллай не эсе да аламат болса, этерге джукъ джумуш да болмаса, эригирге боллукъду да адам, анда эригип къалай тургъа боллукъду. Тем более, не ёлмесе, миллионла бла джылланы джашап турса, алайда мингле бла джылланы джашаса, эригирге боллукъду да адам дегеннге не джууап берирге боллукъду? Да эригирге, айта турама да, адамны, сёз ючюн, джандетде творческий потенциал, ма, сёз ючюн, эрикгенден адам алады да бир, кими бир мешина ишлейди, мешинала бла заниматься этеди, кими атлагъа минеди, кими, къайдам, башха зат, терекле ёсдюреди, кими ойнагъан этеди, баш этеди. Сора адам былай развиваться этерча, айтама да, ма бу дунияны алып къарасакъ, талай миллиардла бла световой немеле бла барып турурча, алай бир немеси барды. Границалары барды. Границаларына джеталмайса, 20 миллиард джылны учуп барсанг да светча. Аллай сеннге эм азында 10 къат аллай берсе, сен аны ызында ол творческий потенциалынгы къаллай бир зат этерге боллукъса. Керек болса, сен кесинг, ма, немеди, кесинг вселенныйле ишлерча аллай бир неменг боллукъду. Ма космос, джулдузла этеме, вселенныйле ишлейме десенг да, аллынг айланса, Аллах Тагъала аны сеннге берген этерикди. Аллахны потенциалын, Аллах Тагъаланы къудретин, къудретин орусча неме айтсакъ, потенциалын, ол творческий потенциалын учу джокъду. Ол бир доля секундагъа кёп, любой затны этерге боллукъду. Сора анга кёре биз былайда хар зат бошалып юреннгенликге, хар затны границасы болуп, чеги болуп юреннгенликге, анда анга тыйгъыч джокъду, чек джокъду, забор джокъду, не затды, шлагбаум джокъду. Ол барып турады эталгъанынгча. Аны ючюн айтама да, сен къуру бол, джангыз бир тиширыуну бир кере кёргенинг бла 70 джылны къарап турсанг, анга, не то что эрикген, кирпигинги къысалмай къарап турсанг, анда къаллай бир сейир зат барды. Анга кёре хар заты да аллай бир уровень, качествосу, неси, хар заты да аллай бирди да. Сора, Аллах айтса, эрикмезбиз. Анга кёре анда да сейирден сейир затлагъа тюбеп, ачылып, духовный рост болуп барлыкъды, иншаллах. Анга кёре айтама да, былайда да болгъан хар затны, сёз ючюн, бир затха кёзюнг къараса да, уже 5 минутдан эрикген этесе, адамны мыйысы бир затха къарап туралмайды. Анда уа учу-къыйыры болмагъан аллай бир ашхылыкъла барла да. Былай, хотя бы былай къыйырчыгъындан кёрюрге Аллах Тагъала кеси бир болушсун. Амин, Аллах. Муса хаджи, айтыугъа, башха тюрлю айтыргъа, эрикген деген затны, ол скучно деген сёз, качество, чувство, ары джандетге ётерик тюлдю. Джандетде не ачыгъан, не ач болгъан, не эрикген деген затла тышында къалып кетерикле, айтыуунга кёре. Сора къуп-къуру анда къууаннган деген, наслаждение, не тюрлю да зат бла да, ол затла биргенге ары барлыкъла, дагъыда къошулгъан этерикле анда биргенге. Сен Аллахны разылыгъын тапсанг, Аллах сеннге разы болса, сеннге скучно да болуп тюлсе, ачырыкъ да тюлсе, ол сени ачытхан да этерик тюлдю. Аллах, сен сюйген сабийинги ачытхан да этмейсе да, ол сен сюйген сабийден, сен джанынг берлик сабийингден эсе Аллах Тагъала сени бек сюеди. Сен Аллахны разылыгъын тапсанг, Аллахны сюймеклигин тапсанг, ол сени эркелетип, биз сабийни къойнубузгъа алып, эркелетип, аны кюлюрча, къууанырча эте билебиз да. Аллах Тагъала бизни къууандырыргъа да, кюлдюрюрге да, насыплы этерге да возможностьлары бизден эсе кёпдю. Бизни сабийибизге этгенден эсе 100 къатха, 1000 къатха, шу сансыз-санаусуз бир къатха кёп къууандыраллыкъды. Сора джандетни эм уллу немеси, ол Аллахны разылыгъын тапханынгды. Сен бу дунияда, сёз ючюн, хоу, бир кюн бир татлы шорну ашаргъа боллукъса, ол сеннге несварение желудка этсе, ол сеннге биринчи татлы кёрюннгенликге, артдан азап боллукъду. Хоу. Потом эсе ол сени ауруулу этерге боллукъду, ёлтюрюрге, джанынгы алыргъа да боллукъду, сакъат этерге боллукъду. Шорунг, хар затынг да анга кёреди. Бир тиширыу сени ариулугъу бла алдап, болгъанынгы алдап, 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 сени джалан этип, юйсюз, кюнсюз этип, эшикге атып иерге боллукъду. Ол дунияда тиширыуунг да бир тюрлю, ашагъанынг да бир тюрлю, юйюнг да бир тюрлю, рысхынг да бир тюрлю. Сен бу дунияда рысхыны джыйып, алдау-чулдау бла бай болуп, кече джукълаялмайын, ол келеди, гудучу келеди, налоговый келеди, башха келеди деп тургъанча тюлдю да, сен Аллах Тагъаланы разылыгъын тапсанг, ариу бир аллынга бир гырджын къабынны бла неме этерик эсенг да, Аллахдан разы болуп тапхан къабынынг бир тюрлюдю. Аллах Тагъаланы разылыгъын тапмагъанлайынга целый саханла бла, тепсиле бла салынып тургъан рысхынг бир тюрлюдю. Сора ол Аллахны разылыгъын тапсанг, самый уллу саугъа олду да, анга кёре хар затынг да анга кёре тюрленнген этерикди. Аллах айтса, эригирге да заманынг боллукъ болмаз. Эриксенг да, бир затдан эсинги алырча затла кёпдюле. Аллах Тагъала аланы барын да кёрюрге болушсун. Эм уллу саугъа Аллах Тагъаланы кесин кёрюп къууаныр насыпны Аллах Тагъала кеси берсин барыбызгъа да. Энтда бир кере амин, Аллах. Муса хаджи, энтда дагъыда аллай соруула барла. Ма, энди ананг да, атанг да, эгечинг да, къарнашынг да, юй бийченг да, къайдам, хоншунг, киминг болса да, танышынг, ма былайда межгитде джюрюген джамагъат. Биз ары тюшсек, Аллахны буйругъу бла, джазыкъсынмагъы бла джандетге, алагъа тюбелликбизми, ала бла бирге боллукъбузму деген сорууланы да эшите турабыз, ма тура турсакъ. Энди не аз да Аллахны бирлеп, Аллахны хакълагъан адамла бары да, бир-бирле энди кёп гюнахы болгъанла джаханимге тюшюп, андан сора ол гюнахларындан тазаланып да кирликдиле джандетге. Анда Файгъамбар алейхиссалату уассаламны да, аны юйдегисин да, асхабланы да, шейитлени да, шыйыхланы да, алимлени да, тюз муъминлени да ол къарнашларына, ол ийнаннган къарнашлары, эгечлери, аналары, сабийлери, зат болсун, джууукълары, танышлары, хоншулары, ким да болсун, шафагъат этип, сёз ючюн, азабындан къутулурча Аллахдан тилек тилеп, шафагъат этип, бу иги адам эди, мен билеме деп, тилеп, анга айтады да, шафагъат деп, заступничество дейди. Алай этип, джаханимде кюе тургъанла, гюнахлары кёп болуп кюе тургъан, имансыз кетгенлеге джукъ да эталлыкъ тюлсе, имансыз кетгенлени джангыз азаблары азыракъ болурча тилерге боллукъса. А иманлары болгъанланы бери джандетге тилеп чыгъарырча, джандетге тюшселе да мийик дараджалагъа чыгъарча, мийик дараджаладан андан да мийик дараджалагъа чыгъарча боллукъду. Ол ийнаннган джууукъларыбызны, тенглерибизни барын да, иншаллах, кёрлюкбюз, бир-бирибизге къонакъгъа барырча мадарда боллукъду, Аллаху Тагъала аллай бир насып берсе. Сора анга кёре айтама да, ол бу дунияда Файгъамбар алейхиссалату уассаламны асхабла эм бек сюйген хадисибиз деп алай айталла. Биреулен келген да Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа соргъан этген: «Къыяма кюн къачан боллукъду?» — деген. «Я Расулаллах, къыяма кюн къачан боллукъду?» — деген. Файгъамбар алейхиссалату уассалам да анга алай соргъанды: «А сен къыяма кюннге не зат хазырлагъанса?» — дегенди. «Мен кёп зат хазырлагъанма, кёп намаз, кёп ораза хазырлаялмагъанма, амма алай а мен Аллахны сюеме, эм да Аллаху Тагъаланы келечисин сюеме», — деген. Сора алай айтханда, Файгъамбар алейхиссалату уассалам да: «Адам, المرء مع من أحب», — дегенди. «Адам кимни сюе эсе, ол сюйген адам бла бирге боллукъду», — деген. То есть, ма бу дунияда, къайдам, сен алимлени сюйсенг, намаз этгенлени, садакъа бергенлени, къайдам, межгитге джюрюгенлени, тюз адамланы, муъминлени сюйсенг, ол дунияда да ала бла боллукъса. Бу дунияда разный, къайдам, аферистлени, певецле, немеле, не зат, аланы кеслеринге идолла этип айлансанг, къайдам, Аллахны унутдуруп, гюнах этип айланнганланы, къайдам, мода болгъанларын ачып айланнганланы, къайдагъы хаулеликни юретгенлени, аланы сюйюп, аланы ызындан барып турсанг, ол дунияда да ала тюшген джерге тюшериксе сен да. Сора Аллаху Тагъала ма бу дунияда бизге джандетге тюшерикле бла, джандет ахлула бла нёгер болургъа Аллаху Тагъала кеси болушсун. Ол дунияда да, бу дунияда да иги ашхы нёгерлени сайлап, хоншуларыбыз да иги болурча, нёгерлерибиз да иги болурча Аллаху Тагъала кеси ол себеп берсин, ол аллай болушлукъну кеси берсин. Амин Аллах, амин Аллах. Муса хаджи, муну бла ушагъыбызны ахырына джетдик. Аллах айтса, энтда тюбей-тюбей турурбуз, иншаллах. Аллах айтса, сиз энди заманыгъыз болуп келсегиз, биз да, Аллах айтса, сёлеше, тюбей, кесибизге да хайыр ала, миллетге да къарыуубузгъа кёре хайыр бере турурбуз, иншаллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тагъала ва баракатух. Багъалы джамагъат, Дудаланы Муса хаджи бла бюгюн джандетни юсюнден сёлешдик. Бизге къараучула болугъуз, сизге бериуню хазырлагъанла Алийланы Ибрагим, Тамбийланы Амин, телеканал «Учкекен».